Orasma damang dainang na hinaulungan di bagasan Kristus Jesus. Pajupang mo sa hita, ina mga rata-ratay hatan ni bata, managabi jamita minggu di hita. Adorang sosati tatu hatan ni bata, dohot hatorangan na, martangyang jumulo hita. Martangyang mahita. Damay ni bata na sumurong siyan sa luhut na roha, mga ramoti hati-hati ng pikiran muna, bagasan, guar nito hata Jesus Kristus. Amin. Hatan ni bata di hita di minggu ta 10 Agustus 2024 Yenet sian Efesus bidu 4 ayat 25 saat rodi ayat 22 damang denang tapai hutiut ma jauh kami madihita. Di ini bolok namu magabusi atau hamu manang nasitong ganup tudonganna ay ruas do hita sama hita. Ya tarima samu unang ma berdosa. Unang masanga mate mataniari somitop remas muna. Unang pasiat hamu si bolisi. Unang manakoi unang be manako. Mula-ulaun may bana. Tangan naima sumarihon muluna asa adong lehonon na tunahurangan. Unang maruar hata na busuk siyan pamangan muna. Naing manalinggan na tao palinggaton na humurang. Asa dapotan uli na upikisa. Jalaw nang marsa hiyamu tod di parbadian di bata. Naong disahapon tu hamu tu ari haruangi. Daw masyan hamu nasa riting ni roha dohot muruk dohot rimas. Nang hata songgak-songgak dohot isak-isak. Sungoni nasa hajahaton. Alay gabi na basar mahamu sama hamu. Akka para si roha masih sisaan dosa mahamu. Songon panisan di bata. Dosa muna di bagasan Kristus. Ido sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Ikodo tak akui jala kasadari ia zaman sinuangon ima zaman na baju do. Zaman na bui sudena tajangkau dohot atop bahkan bui do ganup nataida mempengaruhi di bagasan muluta. Mempengaruhi tu interaksi ta tu halana asing. Mempengaruhi cara pandang ta tu halana asing. Jala molo niadopan akka namasa ima di akka media sosial. Bui do ida uta. Sungguh dia do ikon perhanguluan na berdampingan dohot halana asing hita. Jadi sudinai mempengaruhi doi di saluhut na gulmit ni nguluta. Mangalehon kontribusi do itu perkembangan ta. Baik di pola pikir ta, manang di cara ta bertindak. Alani do jujur do gudang ta jupangi jol mana. Persatokinan di haburjona. Persatokinan di hasitongan na. Satokin gabe siataan ibana dinahumalyang ibana. Boy berubah secara instan colmai alani pengaruh. Natadok making ima zaman na serba majui. Nunga masa be globalisasi sinuaingon. Yala tang boy be pasangkal anang tagabusi nunga gudang jolma na manadikon nilai-nilai ketuhanan manang kadaulatan. Bahkan gudang jolma lumubi mahala Kristen murah pasidikon manang makalupahon hatani di mata. Akka nilai-nilai dunia sekularisme murah situ tuh meresap di bagasan muluta. Bolu nih ajol maun tarlemu bima akka sudut no poso nang nabatu apa itu tuh. Damang dainang murah do hita terbuai dohot akka gaya hidup ni portibion
naso saur dot dohot akana tikos dohot na sitong na didok ni di bata di bagasan parmulut. Suderu tutu jolma apunasa ngolu na dikuasai dosa. Ngolu ni hajol maun nasalpui manang hidup manusia yang lama dada manada hasitongan berhiti-hiti yang mamati dot haheun ni Jesus na paluahon jolma. Parngulon na lelengi tumat segok di bagasan hadusaun jala marlamuni roha tu inganan na rumar busuk tersongon lanok ya pamangan na gok do di bagasan akahata barangsi aka latini roha aka fitnah caci maki dohot aka kata-kata naso membangkitkan semangat. Kata-kata na menekan manang mangarehei mengisahi. Pikiran nagok tuaka na sia-sia jala pangalaho naso sasitong na siulahonon na. Moral pe bobrok mabahen jolmai pasaha dirina tuhagiot ni daging jala mangulahon akahal naso inalamohon ni rohani di bata. Jala dang tuk be pikiran na mamikiron ala na asing. Nauriko di bana asonangan ni dirina sendiri. Dak pola riko di bana marsaur dohot akadongan na. Hawoton dohot hajukato ni roha, hajukulo ni roha, perasaan naung tumpul ima hajol maun na lelengi manang manusia yang lama. Memang dimulanai ditiki ditopa di mata jormai dipatupa do na ulina dengan di hajol mau ni. Ima sarupa dohot di bata, sagobar dohot di bata, ima gudei alai dong madabu jormai tu dosa gabar dohot rupa ni di bata na adong di bagasan ngolu ni hajol mau ni gabi sega. Nah seharusnya hita gabi proyektor na patuduhon menampilkan hamuliaon dohot hasanapon di bata dang boi be dang tuk be mangulahon lomon rohani di bata. Ima ngolu naung lelengi, ima jolma naung lelengi. Ngolu hita jolmaon, ngolu muna, ngoluku, ngolu ni selalu jolma naung lelengi. So ni do nang ngolu ni aka jolma na adong di Huria Efesus. Nagabe latar belakang ni Tropukon. Alai asin rohani di bata nasum badia nasum balga mengalihon Yesus Kristus nagabe pilihan na mangulu lau manubus dosa ni jolma. Jala paulakon muse parsaoran na rosu dohot di bata nang parsaoran na rosu dohot akadongan na tutu sanga mago binain ni aka dosa. Ujungna aka jolma mangulu ma di bagasan dami na sumuro jala boi mawa jonok tu di bata marsaor dohot denggan rap dohot kadongan na humaliang na sungutadda ni haporsion na tu di bata di bagasan ngulu ni baru. Ima ngulu ni baru. Ngulu ni baru dada na
secara perdagingan manang secara fisik. Apuna gudang aka barang-barang na baru di setiap hari. Alai ibaru matutu roha, ibaru pamikiron, ibaru partodion, dohot ibaru nang parulaon. Boido taida dia dok 20 jala gabe jol manai baru naung ditoppa dia bata sumantul moni rohana di bagasan hasit tonga dota badiaon. Ahamai ngulu nai barui tamang dainang. Judena tutu ikut do tauhon di rohata tarimangi jala taulahon. Ada hal na abstrak manang pakatayon sambing taringok tu manusia baru manang hajol mau nai baru. Ada hal na teori sambing taringok tu ngulu nai baru di bagasan Kristus. Ala itu tu do ikon adong penerapan praktisna. Ahamai na parjolo taida ma damang dainang idok delek 25 olokon hamuma gabus ataun hamuma na sitong anup tudongan na air ruas tu hita sama hita. Buanglah dusta dan berkatalah benar karena kita adalah sesama anggota. Molo tangan na sada dohot na sada nari masigabusi masigabusan ahama lapatan ni manang mata pinggol pat manang si majojak rak marsigabusan bohado tutu boi mardalan lau marnida hasit tongan. Ala nidang cukup kolan mabolokon gabus. Ala ikut do makatahon na sitong. Adong do disita ida peningkatan kualitas hidup. Di mana parjolo mabolokon gabus buhut makatahon na sitong. Aisa de daging do kita ruas satu tubuh naikon saling mendukung satu sama lain dang buyon mangalak kasada tading nasada iko do tutu terbuka secara jujur dengan mangulahon rapak botosa. Napa duahon ima nairok na dia 26 ia tarima samu unang mardosa. Unang masanga mate matanyari sumitop rimas muna. Didok dia muna manami inanami boy do muruk boy do tarimas tutu ikut do akota dang adong jol mana boy menahan rasa marah apalagi mulu tarimas manang muruk ibana alani akan aso citong manang akan aso dinggan. Alani sian perikop taun sian ayaton ida utama asa mulu tarimas pehita tarimas di bagasan hasit tongan. Unang gabe tarimas makorhon tu dosa. Mangarehei, mencaci maki, mengejek, dohot mangaleai rupani di bagasan hata-hata nasodinggan. Unang mate mataniari so nitop rimas muna ina. Taida ma amang inang boido berarti muruk ale unang mardosa. Marlapata do disi mulu muruk na mardosa berarti dendam manang hosom.
alana di patorang do ulu saha do jolma manaon murukna saha tu 24 jam totuna dendam do kuari dan sanggup ibana menuntaskan dalam komunikasi na. Gabi di buah-buah ni bana ma muruk nai saha tu na piak ibana di puruman na. Saha tu tonga morngi. Tragis do tu ngulu ni jol mana songoni. Nagok kosong dendam. Dang dinggan jol mana songoni ala tading do ibana di hagula pun. Ulu taida di Sari Yohanes 2 ayat 10 sada. Napa tuluhon? Unang ma pasiat hamu sibulis. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Ganop jol ma ikon margogo do jala jaga diaka ela-ela ni sibulis. Ala manotong di sibulisi marhaliang dinahumalia kita lau mangalak kita. Alani jaga apa-apa ton. Unang ko manako. Nang manakoi, unang be manako. Alai mula-ulaon ma. Tangan nama sumarihon ngoluna nina. Asadong lehonon na tunahurangan. Ngolu tutu. Aka anak di bata. Akahita. Namarhanguluan di bagasan ha Kristenon. Dada holan disuruh asa unang manako. Alai namarsuru do di bata marhiti-hiti surat ni si Paulus asa mula-ulaon asa tangat tama na sumarihon hita. Asa bui tanikmati di bagasan ngulu ni keluarga ta na sinaritai. Jala bui mangalehok kita tuakan hurangan. Jadi tidak hanya sebatas untuk diri kita, tapi diharap podo hita gabi paso-paso. Dan cukup ape ngunang manakko. Alai gabi paso-paso. Napalimahon. Unang adong naruar hatana busuk sian pamangamuna. Naing ma dinggan natau paninggaton nahumura asa dapotan uli no pikisa. Jangan ada perkataan kotor tidak senonoh. Tapi perkataan yang membangun supaya orang lain yang mendengar mendapat kasih karunia. Dapotan dame majolma, dapotan lasni roha majolma mulu makatai rapok kita. Napa-nopon? Unang arsahi hamuton di parbadian di bata. Pengakuan dosa. Mangakuhon saluhut na hadusa otta, idu na rumikot. Jala taingok ma, dadana hiya ditadikon ton di parbadia hita. Ton di ido damang dainang nagabi pasahapok kita. Memateraikan kita. Tuari haluau ni. Napabituhon aka riting ni roha, muruk ni roha, rimas nang hata songgak-songgak dot jakisa. Songoni nang hajahatan daw may. Mahol do tutu mangulahoni siyan. Parnguluta, hajar mota. Alay mardongat to di bata, boy di taulahon sa luhut nai. Napawaluhon, praktek na subuhi tadi konota, ima asa boy hita gabi jolma na besar sama hita. Kaparasi roha, marsisian dosa. Songon panisan di bata,
di dosa ta di bagasan Kristus. Tapi jol mana besar tudung atta. Para si roha jala olo masih sesaan dosa. Sungguh di bata nang manesa dosa ta. Damang day nang tungmatsay kudang do na pinatorang ni Apostol Paulus na tao si ulahunot na marhiti-hiti jam ito. Mahol do, molo ta pangasahon do dirita. Pangasahon manibata, asa buhi ta atusi hatanaon, jala taulahon. Luar biasa do, kudang ni naik kon parsiajarot ta siyan hatan libataon. Riko ni na mangulu di bagasan hasitongan, bagasan Kristus Yesus. Na puna sangulu na baru, jala sumantolo mo ni rohani di bata. Dada kolan omdo manang omong doang. Alai praktek na menghasilkan buah dengan kualitas yang baik. Kualitas ima mardalan di bagasan lomo ni rohani di bata. Alani tatadi koma ngulu naung salpui, ngulu di bagasan hidup yang lama, naung tapatorang naking ahado perbedaan ni ngulu nalilingi manang kehidupan yang lama. Jol manalilingi, jol manaburuki, do jol ma ne baru. Mangulu mahita di bagasan ngulu ne baru. Na ditoppa di bata. Dada sian mudar dohot daging. Ale marhiti-hiti asin rohani di bata. Alani selamat menjalani manusia baru. Manang selamat marhanguluan na baru di bagasan Kristus na makaulong hita. Margugo mahita, mangulahon na hinalamohon di bata di bagasan ngulu na baru. Amin martangyan kita. Mula tema diho Tuhan, dihatam na badi na mengajari kami asa manatok kami mangasah ko di bagasan ngulu nami, asa huboto kami manadikon ngulu na buruki, jol mana buruki, gabi marhanguluan na baru kami di bagasan Kristus Yesus, nang paluaw kami siya nakaragam ni dosa nami. Mula tema diho Tuhan ajari kami, mangulahon ni saluhut ng ulo nami, o partlo mo ni Rohan. Di bagasan guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amin.